Tuma bahamba jimat poresam kaji melawan pihana tara jisiangan bibi kali haji andam asan tutripang gusi bandua gelinyong unun kaji kosiblah jitu biat darah membura-bura poresam jikli jikun Allah sakit tad baba Allah wahima sayang poresam kaji poh podro ngancula calo tehingan jungka hanale bibi kalimah gigo jihud tad bago nami sewa ba aliani baknyan kageboh uban gepeduk lamhat tempat senia poresam tu di sinan tetap jiboh le uban oleh bahamba atulia gesiak babah poresam kejeruan si kandang laju negisa raja negeri dengan salinan ijab pekayan ube si kada segala yang nak dum ule balang dolan sultan salin rata neberi lom salin kecut adenan ijab pekayan lain lom pina gamong merasa sabon pulang kecut adenan si mata-mata urang perintah jampang sukaran sotulung alang wate kerja masyurul ghalab Ja'far bermaki salenan gebri dengan musalla alika cukup raja pemubri gua kembali Bandung gerata tinggai poresam dalam rumohat tengah peuban oleh bahamba napet peluh ura kaji boh ubat jinoh le samat hana le luka ahdum jet jijak sampo ugedung po ase gampung jehutan rupa jitup nganjaro di baruh hidung ija kelebung tinggai pihana mangat bek limah gelinyung rumpong nibak gop kalen jihud lagoina jarotuk babah bek limah runggong menan kebangan getat pelara ohana bibi gelinyung siblah rupa tad indah ban sida lupa jimarit hanjeun jidenga hansa melet-let lidah limah ulua nami si ule kameng yang getut Bandung tekejen sayang erupa anak miat cucut Bandung ji takut ji peluang ji surut kaji meheima hingga agak pulih bibi poresam legan berjalan tebian ulua jejak kelaju tebian upekan Sa'id burian kaji jamita Ban Sa'id ngiang teka poresam jitu kawaham di dalam dada tente dengan ji hendak mekalam jimi nasinan tebian ulua Sa'id jijak dua bak tempat sunyi mangat bek meri ni bak gop lingka tema poresam laju pergi semah bak gaki ji pemulia menawa kejikun banji semah heteng ku alah katruh bak masa bibilun hanle Bandung gerampah gelinyung siblah pika binasa sebab tak harap dilun ketengku siri yang nafsu ulun jak mita hana lun dakwa pi mengsi getu lun putruh laju dengan bicara
hingga jem gampung ulun jicarun ulun peliket peduli hana jigetop gecang inang meput-put hana terkejut len pegah lanja sebab tak yakin ketengku yang po hana tom tua berangjan masa ulun niat tengku yang lebih baka hana lun hira kegop menama misi urojeh gampung Sulaiman ulun inang cang hana sapat belah jita angan penok jipoh dengan lam badan lun lembam yang ladum luka yang ladum inang sintuan ni bak yang ladum cukeh bak bungong kala temayang ladum jikem mehehe di ulun jadeh ratu biat nyawa tesuan si lewa kata hauran lima jilihat le inang dumna masanya dilun kagadah ingat sabab kajimat bak talo nyawa si dumnan bangun jipu buat kelun heteng ku ampun kulusa gata cit ulun tun dumnan seneun mengbek babah lun teka binasa mengbek geli nyuang dilun karumpong menyagetak trom cit lun sabah geli nyuang hanle babah karunggong cino kepulom heteng ku raja ni baklon kira hetengku ampun patut necok lon masa inang ba ubah hadarat netambak putut nelip ugampung inang cilaka atawa otro ni bak suletan di kehadapan mentera panglima di sinan patut pelemah sayang ke ulun tuan tengku ne pinta si dempihana di sino pitan tanda ne sayang mengube sema patut kena weh tengku masanyan tebian upekan ne kena haba si dumnan dilun kalon mepayah lun pulik panah lun beri kegata di tengku katro nafsu kalimpah di ulun getah tinggai baija lun rahan gada lun sampuhan glih untungan pat mete me bahaya bibi lun dua bandum kahabih geli nyung pigleh kasamarata di tengku tetap dengan si bayan urongan malam suka-suka tente menikah tema dengannya menan janjian baawai masa di ulun tengku hale sotem tuang hale geli nyuangan bibi dua ni bakji perap makin taji peluang hana le buluang tuah bahagia geli nyuang hale bibi pikatan pakri ke jalan baklun mehaba lun dengar handu marit pi menan melolo lisan hantrang suara lun mengken medeh cit karoh menau cit mesogemo han mepua basa babah lun tehah lemah ngan gigo jikeun ke kamo hantu lam rimba